lamsago haino blogo angkai school thang thekya bini satung pakangkai kisa tar te khaye no pukun phan khaje ko bisina ro khebja ko tabok sangre dikhe na bu tungkai thangka na ko bin baba be thangka tawo sa phone ki khebe niang phani kun phan ko sta khaje ga angkai tabok ang modi rok suwi ya suwi suwi ko bang to khaje ri subana angkai satung bakatini blog su khyang kana nai chongdi an blog no chomui to ye mo subaye tep suno to sugana idi tuni rikhe already tabok chomui gena ko khebo satung payam balok suka tin ni bagai iri rok suja ge mang ka tabuk tin kha kisa satung pakang kai ani ri rok chomi ro bage na ro nor nai tung den blok no iri chomi pebe khara iri chomoi ke norong no khana basu yan mobile channa phayu musana nei picnic chalai borok mia ori iri chombai akoi bo kosom iri kosom sina ki sara nokhla rok phari pegena tab musai jong la kya borok khnai ma khana rok tulung kan rok sama jak do borok picnic chalayo ani ri rok sui pakhya gata bo khai sari ko kisa ri rona thangmani kan khombu borok korokor kha bari chongba kha nei normal kisa phono goi kha nai nai dei ko khum kotor kha sari kaham friends rok pun bahan chongmani kisa obo koi pakha thok nongkho ka jabo ro buti disina ya ni bagi light photo nung oro light lu sunu jage ani ya kota nung toka mo ta kutugra sita pudu gesina mung ko khagina gorom mosla yogo kisa
togri sinai kisa special din thaske chaine yogina sinai yogina ui togri sinai khuljak kri kya abon goge ro ko kalai muthung kha ro ri sinai jam ei yogina khakai tok thoku yogya kari khangkai soborong tongmon bagui doi kepe kya Kyo tobi na bakha ta moro rirse na ei bahai morom suka puhan chai bala katin thas ke jaga na ngai tini horni blog as